Hi, what's up mga mga sukaran? Kaya namin sa dagat guys, ari may mag-camping. Ligasit San Juan Day. San Juan Day. Daghan po kayo nakaligo there guys. Ay, sagay! Mahon pa na po. Mga gamit sa liyo. Ano ba? Bato. Bato pa rin. Utagat na! Dua-dua. Sila matay. No, kumanin. Mama, tita. Oh, pwede ra. Struggle is real. Guys, dapat pag humana mo loto guys, sa first episode. Ana nakakita. Lo. Mama, tita, nasaan? Gutom na ako, mama, tita. Gutom na ka, guys! Hey, sabi mo, sakat na! Busog ginamos ko no. Maghukad na ta, maghukad. Ha? Hukad na ta. Birthday ni San Juan. Birthday ni San Juan. Resulta niya kung bumutubos sa ito mag-live. Ano yung sitwasyon? Pinay kayo mabasa akong palag. So guys, mapay magkumana mag-vlog guys. Please watch abang vlog, Bini Quiz. And guess the Bini member Zoom picture. Ligo na mo ko. Hi, I'm Bini Colette. Mga ligo kami. Hi, Bini Maloy. Hi, I'm Bini Colette from Bohol. Please watch our vlog. Please share our video, Bini Colette. Please tag Bini. Oh, Bini Mika. Hi, I'm Bini Colette. Maluy! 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 Hi! Hi, Tamich. Magkul na gabi. Dagat.
Kata-kata. Hi. Hi. Kamunggay oh. Kamunggay. Hala, cute. Kiss. Kiss. Ayo, dira ba kiss? Dira na. Ano? Ang sabi balik mo? Ah! Saan mo? Balik. Nga naman eh. Nga naman eh. Nga naman na. Ano igod, anak? Nga naman na. Putik na ang gigi. Unsa man? Ano? Kubi bas. Kubi. Tabang tala. Tabang. La, what's up mga guys? Ina, nadi may balon guys, ina. Nada ayos yun mo. Ina. Unsa man to? Ha? Na balon. Balon. Balon day to il. Balon to? Cute ya il. Wala balon. Mina. Ato bang niya pa? Okay guys. Na Bagay. Ay, Mitch. Makan kami. Naginaw kami. Umakan kami. Dek. Ela, El! Ina, WhatsApp sa akong vlog, ina. Na WhatsApp mga Meg. Na Dexter, ina. Lo, na chicken, lo. Smile sa El, smile. Dilit na malay ko ha, kay kasukan ta. Na, patay ka, papining, patay. Ay, ge, ligo ta na dali. O, inon sana to papaining, ligo ta ha. Ano, papaining, ligo may papaining. Ligo may papaining. Ina, WhatsApp sa vlog ni Yael. Ina, WhatsApp na el. Yael vlog. Ina, El bag. Papa, anay. Ligo me. Diha siya. Kingoy na. luon na lang. Bahala.